An clé canis TG4 riiste chuil a chábhlíon nós an aród le Ciarraí del céimnís fuid mlíana agus é bhóchan de fefe cethir. Chódar míoth le dúna ngáil le máta hain agus bhí pertláir go frach lo an grúpa dó. Bhí Colin Martin agus Emer Gallagher i mala fécht an ceann seo. Ciarraí sástainis, Trastan na parca, níomh ní clochar seoltas deachaici. Raimond na carna caiisina curamach agus práman sin agus is tí agus Harlan Trastan an sin an céad scór fáid Gonna gáil teach má agus gupi leis an kick má agus sin churthas de Trastan le roiide bhágu nGall agus pas ionta go ceána teachtas de deis is fan scór churthas de agus sin sciús de agus cool nua donna chunlaíonn seo an íar sin teachtas de ó cíomh ceann agus búlan sin Trastan agus is deach an cool agus sin túsaíonta agus túsa bhí díor. Sin é agus cad faoi freigla sin agus tá go hamlan asa fanna cíomh ceáin chuirsí ceann sa clí canis ar fórial agus bhí si bras asa an ceann sin a chusa léonta inniu so sin tús aonta fanniu go anál. John McNulty agus fear an banisteachta an chunda a bheits bras ásta lei sin. Ciarraí inis agus iad in níhlóide brúas de Mary O'Connell tuairt fan na honne agus an cosint san íomhrú amach a ríist. Galvin ag smuoinú faduda agus is deachan san éar óhána Galvin agus sin scóir den scaid an chéad grad óhána Galvin luúin sa cléthe seo. Ionta chun rudí acha Craobh go leor an seo teachtar lá mar atá seoltas deach agus cion eile ard go dtí him an na carnaga cai dúna gáil díal leis agus ní féidir tá sí churthas deach agus luas deach agus Daniel O'Leary an sin sí le ceann gairid agus beidir gur Ciarraí Dards agus hiag sí híon go dtí gáil deis in isaici churthas deach agus an hainneol mu duine rá an seo go dtí an duine tí bhí rud brí amach acu sin ímar agus dibrí sé amach go seoidóid. Caithí siad sort amairt leis an bontáiste tá acu chun níos mó scórna chur an mórt fásta. Tá si sort sí sin na parca inis don níomh na crochar agus neart teile fáití agus Daniel O'Leary a ríist agus an chicas de thuúthaí agus sin churthas de agus seolta an Trastan Daniel O'Leary agus an scór go deo. Ríist eile Anna Galvin agus í cumas a tóirt faoi scórna an pointí seo an farc agus Daniel O'Leary a ríist eile passes de agus inis le réon scanan ard san éar ríist seo teitimas de agus a ríist eile teitim an Trastan. Cai sí scíú leis beidir tíomh den farc agus an clog a gimocht ar gúin na ngáil agus ionsaí amháin beidir nGall brúas de nGall is níor seo seolta is de ó nGall agus an Trastan agus sin scóiríonnta chun siad chur ar chó scór agus an táma gimocht thach nGall agus sin ar dóid go raibh siad abalta sin í ana. Neartanis sínte ag dúna ngáil níomh Carmody pas a níonta deanta agus inis Brosnan ag Brúfrid Brosnan agus Carmody a ríist eile tóirt faoi agus seoltas de agus an céad scór inis den darna fáilte ag níomh Carmody agus scór rá. Na nGall seaú an airde agus cai Ciarraí go amach na tífanna a ríist leis agus ásta sin anú Brosnan a ríist agus pasíonnta tugus de Galvin a gcónaí sásta scíile leis Galvin leis an éireach seo agus an scór mar a fuair san céad le ceann eile ó Anna Galvin agus scóir den Sky agus míthláachtar inis leis a lárna parca Aisling O'Connell agus eabla sinna fiú suas tá réanar fáil ar chlé agus iad ag teacht fríd Birchin is ar fáil de lean agus é caite maithaí siúd agus seoltas de ó Emma Danín agus churthas de agus sin scóiríonnta ó Emma Danín agus iad Brúfrid í sprácha an é teachtas de chun vinse lárna parca buinteaí agus iad ag teacht fríd lárna parca deis in isiste dú ngáil cool deis churthas de agus a go an Trastan an sin agus ag dearún sin an glúiseacht agus an luas ag teacht fríd. Suzanne White agus deis in siad a chur chó scór churthas de ag Suzanne agus an clún seo golas de agus an Trastan an iad a chur ar chó scór an seo an san céad White a críomh an mala fé agus Suzanne White óna Calabega a bhí an buintin sin agus mar sin de a híana sé fáilte ag dúna ngáil an seo cool agus sé chulín ag dúna ngáil ní gulín ag Ciarraí. Yeah, it was very, very tough conditions out there today, and I suppose 2 weeks ago was like very sunny, and then to put the rain in today, you know, it was good. I suppose good to get the draw, and we are, I suppose, a team that's progressing, so it is good
good to get the draw today. We have a young team there. We lost a lot of the older players, and that takes time to build, and so we're doing that slowly but surely, and today's result definitely helps that. We have to bounce back. You've 6 days turnaround. It's not a whole lot of time for recovery. There was even talks of going into the sea after this game to help recovery, but I think the rain and the weather has put faith to that. But yeah, look, we'll regroup, recover. We'll get a good training session in during the middle of the week, and we'll be ready to go next week.